Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Gotá hailla lóti bout báiyain de social media mazé dhoilla bodhoilla perecánire zahir gorédde dehá zar. Óito fare báiyain de annan diloré manai no farer, diloré buzai no farer, bordac gorí no farer. Kiyólla báiyain, manúic uggúa zodi mori zargói de tákile diloré buzai fare, íba mori giyé yián hoiyóre kiyólla, íba honódin abar montú no aibó de tolla. Toi zibá añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununi Hafizahullah, íbare añára zindigir mazé nam dóri edde no rakí, añára Rohingya zati. Íbare nam edde no dóre, íbare long time dóri matár taj banaiyóre raikké de Rohingya zatiye, Amir sáb, añárar ustad, en hoiyóre rakí zodi. Toi za Rohingyar taj banai zedúkko manúicoré zodi dine dine, thaime thaime ore zodi théngot beri lagai, átot hora lagai ore duniyar montú aní dahát dói tákile hone bordac gorí faribó? Te añára yián acá no gorí, Bangladec ekkán Muslim country ónor baade yó añáráre endilla diloré buzai no fari de, monoré buzai no fari de, sogór faniré dóri rakí no fari de, endilla hodin video re añáráre dahái fari yián. Te mor báiyain, fottí ezzone yiánor goró perecani onora ziyán zahir gorór, yián aró bec gorí goró. Rohingya zatir bútore Abu Ammar hoó de íballa ador hoddúr asé de yiánor onora dahái do. Ze decór mazé añárar amiroré gereftar goijjé, dec yiáne dekók, Rohingya zati hoó de íbaye Abu Ammaroré hoddúr muhábbot goré de yián. Toi giyé de hailla Koksabazar thanar mazé, Koksabazar kuthor mazé ainné, éçe kissú zasai basai goríbo hoddé endilla fúna zar. Toi lekin añára yó alhamdulillah zeddúr talac gorí sailam, eddúror mazé bála information faiyí, bála hóbor ókkol faiyí. Toi zedún ar Rohingya baf báiyain asó, Rohingyar youth ókkol, Rohingya muhtaram, onora fottí ezzone dua yiánoré goró. Ziyán gura duniyaye gorí no fare, yián Allah subhanahu wa taalaye gorí fare de. Tóile fottí Allah zodi saát dói tákile ze dóijje, tar dilor mazé hedayot di, ze bisar goríbo, rai dibo, tar dilor mazé hedayot di. Añárar Amir sáfor mosálaré baiththá gorí, añárar Amir sáfor mosálaré hól gorí, ore zoldittú zoldi abaró añárar Amir sáforé añárar mazé firai anire fale, incállah. Te tolla hoiddé onora Abu Amir sáfolla hoddúr ador, onorar dilor mazé asé de yián dahái do. Fottí ezzone dekók. Ar ziín góror mazé maa boinain ókkol asó, onora fottí ezzone dua goríba, tahajjudor nomaz fori, zeén niki íbar biyaramoré cefa dan goré. Aijjó ziyán video mazé dekkí, tokóttu ekkán lamer de. Video yián dekíyore direct hoillar bujja táiyore suri maijje, suri maille de endilla lage. Yáttu bec ocánti mor báiyain laiggé. Lekin dahái no farir, honikkáre eçé duan nái de kúliyore daháibolla. Etolla hoiddé mor báiyain, onora perecani no óiyo, fottí ezzone dua goró, incállah. Bála information ókkol asé, zeddúr faro eddúr fottí ezzone dua goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.